Wah, ya ampun, ini SMS kami. Kamera pakai tempel dulu sebentar. Ah, makasih ya, Cu. Makasih ya, Cu. Ambil aja tuh, Nenek buat. Om jangan makan semuanya ya. Nenek juga mau. Amek kalah, kayak mama kalah. Neneknya udah lapar. Pengen rasanya tiap hari tuh pengen makan, makan. Kamek lah, tiba-tiba hilang, rebut-rebutan. Cu, Cu, ya, Cu, ayo, ayo, ayo. Cu, ayo, Cu, jangan sembunyi, Cu. Ayo, Cu. Cu, sini Nenek ceritakan. Jadi, Ini dua ya, buat Nenek juga. Apa yang pengen ya? Ya. Mundur. Dah, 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 dah. Turun. 這蒜頭還多隻啊？哈？ Eh, kau ambilkah yang aku tepur tadi dah kah? Bui ai. Di sini. Lecengnya dua, birunya satu. 16 dikali tiga, berapa ya? Jadi, dah, jangan masuk campur. Blecingnya dulu. Pasang blecingnya dulu. Blecing pertama dulu kan, terus 17, tambah lagi blecing kedua. 這外國人食个東西吧，beda佮自家个印尼人食个。毋係外國人kampung，外國kampung个啦，這外國kampung个啊。這鹽蒜，你知係無？仰般鹽，這忒近个人鹽蒜係仰般？Tampalak cari nyilung. 一千塊有買。春嘛，頭先嘛。做做那煠來，煠來煠，煠來煠去咧，變那變啊。你這水走臭啊，走臭咧變毋係煠春哦，變那變啊。你喊春蛋沙滷誒。Kenapa? Enggak, enggak, enggak. Jalan darah orang yang kena. 辣酸甜，酸甜辣。黃黃个咧，這當下種个吧？背後無背後摘。 Ih, kotor kukunya panjang model. Ih, kayak lepas kuku tapi enggak enak. 𠊎講𠊎先買个left foot來種。𠊎從白講買啊，買个磅个啦。啊，該頭个打練大隻啦，該老六啊，該老三。Serius. 啊辣个。笑容辣辣，哪有心海啊？𠊎媽老婆剪毛个。哎，剪毛个。 生哥，你知不知道寇姐剛剛都要和你兄弟陸半城抱在一起了？她這麼水性楊花、勾三搭四的女人，你也不管管？ 泳池的水喝多了，腦子溢出來了吧？ 生哥，生。 來，來，去無打你，到剪个兩儕，剪个泡泡。 實在是麻煩你了，顧先生。 該算哪恁多啊？ 剛剛是特殊情況，我給你打電話不是為了騷擾你。 伺候而已，不用這麼客氣。 怪不得，他只是順路而已。秦志，你還在期待什麼呢？ 該剪毛先莫講，都無遮啊。該都無遮，毋准來講。 那不是我的，我的洗面巾還給人家。 他不缺你一件衣服。 可是 我別的時間。 他又在出什麼瘋？ Kalau剪毛。 晚點有事嗎？ 剪你的，gunting kan rambut的。 讓我娘自己的事情去吧。 這對啊。 哦，我有事要忙。 Gunting對啊。 剛剛周靜給我發消息，想約我談劇本。 Gunting。 完了完了，小夫人撒謊，也不能 Ah, pakai gunting itu aja deh. Cepat dah. Ah, tuh, ah, tuh, pakai itu aja. Kan buat cewek. Nah. Nggak bisa. Oi. Saya bikin aja. Botak kan? Ah, ini botak aja. Kalau botak sih, Mami. Botak pakai ini. Eh, nggak usah diperhatikan, Jak. Mana, Mak, sisir? Pakai sisir, Jak, dek. Sisir, Mak. Pakai sisir, biar enakan Mama juga gitu. Dah. Dah. Lihat ya. 講𠊎妹有剪毛呢呐，細細滴呢呐，佢會剪毛啊。 Ini lagi ya. Pakai melas. 該人來了噶？ Nanti ke api ada orang. Botak, botak dulu. Jilet. 這東西毋好剪。 Nah, apa coba anak-anaknya biarkan tengahnya tuh. Biar jalan. Nanti papi jadi Upin Ipin lagi. Kamai mai名我頭那拗啊啦，我呢。 Upin. 生生賣啦，打中竹賣啊。自家賣人。 Kenapa sih rambutnya tuh aja? Ada anak itu agak lain, sininya ada rambut, yang lainnya nggak ada. Ini rambut apa tuh? 冰了。 𠊎無愛biasa𠊎單手剪吧。 Katanya buat 生啊，𠊎。 Papi, besok kita rapikan rambut Papi. Pandai ya, Dedek ada pandai gunting rambut. Tapi apa kurang pandai? 你聽𠊎講麼个啊？今日頭那還會爆啊，爆了還打中竹麥啊。Apa dek？哈？你問到𠊎，𠊎講話，𠊎都愛用現貓，就是愛人人講，用不會講，𠊎愛講話啦，𠊎當面當面講个啊。𠊎無講打破靈動个啦，無講啊，就運背後運，背後運徛个啦。𠊎有話話，𠊎 langsung 當面當面講个，無講驚毋驚个啊。 Papi, kapan ke pasar? 所以這世界上無有分𠊎驚个。 Papi, kapan ke pasar? Papi, ngapa mata Papi kuning meh? Gigi Papi beda dari matanya. 驚麼个？驚死吧，兩萬四啊！Dek, ambil itu. Eh, rokok Papi tadi mana ya? Anda bisa menunggu saya dengan lihat. Anda bisa menunggu saya dengan lihat. 還像 Maaf, 還像你兜無？驚甲驚了。 Papi. 𠊎啊了。 Papi. Papi. Oi. Kenapa wallpaper Papi suka ganti-ganti? Ini Mami, Epa, Inggo. Bukan. Langsung 有个人𠊎就 langsung 講，𠊎毋會運後背後背講人个啊。Biarpun佢買啥買啥樣个啦。有聽老𠊎講麼个？壓麼个？有麼个壓？頭那个包啊？生生个賣啊啦。Dek kan? Kan? Kan ndak ngerti bahasa Papi. Kau bilang, "Halo, selamat sore," gitu. Halo, selamat sore. Selamat sore, guys. Selamat sore, guys. Papimu mabuk ke, Dek? Ah, ah. Mana me Ii, kapan Ii datang? Ii pulang hari Minggu. Hari Minggu? Hari Minggu dia ke sini. Lusa besoknya? Yeay! Epa ada Ii, Epa dikasih banyak oleh-oleh sama Ii. Dikasih pensil, baju, selimut, habis itu bandul semua. Tadi Ii bilang apa? Ii bilang nanti dia pulang, katanya dia bawa oleh-oleh. Oh, kasih Dedek kah? Iya dong, Epa yang paling banyak oleh-olehnya dari abang, papi, mami, semuanya. Karena Epa dah rajin, Epa sih coba belajar. Nanti Epa rapikan rambut papi ini, ini. Epa ini sisir, Epa gunting-gunting gitu. Mandi ya udah ya. Belum mandi ya kau? Mandi pakai sampo kau. Nah kan. Mandi ya. Banyak yang ketawanya. Siapa nih? Siapa namanya? Sulianti. Siapa namanya? Suliati Yanti. Oh, Suliati Yanti. Iya. Namanya kah? Iya dong. Mandi ya. L C P D aja. Nanti kalau Papi dah, Dedek udah besar, tahu nggak gunting rambut Papi? Eh, gampang itu masalah. Gampang. Epa baru pertama kali guntingnya. Kenapa Epa lihat Papi kayak Pragos ya lama-lama? Ganteng kah? Tak, Pragos tuh, Ba, artinya, Ba, anaknya suka Pragos kah? Pragos apa tuh? Pragos. Pragos tuh, Ba, anaknya tuh, Ba, rambutnya tuh, Ba, merah, tapi, Ba, dia tuh, Ba, tahu apa-apa. Tapi kayak Pragos, tapi kurang dicat merah aja rambutnya, jadi Pragos Papi. Ngapa, Ba, Papi tuh, bis dia tuh gampang aja tumbuh rambut. Iyalah. Kelas berapa? Ada orang bilang apa tuh? 2. Bentar lagi mau naik kelas 3. Nanti kelas 4, 5, 6, SMP kan? Udah kelas 6 udah besar dah, Dedek. Kan? Iya. Udah besar nanti. Papi, ini semut gigit. Tuh bentol. Makanya jangan main di situ. Ndak, Epa ndak cuci tangan bersih, semut gigit. Kelas 2 gitu, kami juara 1 gitu. Ranking 1. Ranking 1 gitu. Eh, Papi mau mandi oh. 洗涼 eh kawan, 剪了毛。 Dadah. Dadah kita, dadah ya. Dadah. Dadah, sehat selalu semuanya ya. Sehat selalu semuanya. Sampai jumpa ya. Sampai jumpa, bye bye. Dadah ya. Dadah. Sehat selalu ya. Sehat selalu. Tuhan memberkati kita semua ya. Tuhan memberkati kita semua. Di mana pun berada. Di mana pun berada. Sepanjang hari. Sepanjang hari. Sepanjang bulan. Sepanjang bulan. Sepanjang tahun. Sepanjang umur. Sepanjang tahun. Sepanjang tahun. Dan sepanjang masa. Dan sepanjang masa. Ngapa bang nguap-nguap, ngantuk kah? Ngantuk tidurlah deh. Ndak mau, nanti ditinggal ke pasar. Bu Guru Epa pakai gigi kelinci kayak ini. 洗涼 eh kawan. Bye bye. Kapan ke pasar? 我酸苦了啊。是啊，酸食到沒有？啊，酸老沒？酸老不帶啊。又老muka，又落兩粒鵪鶉，被苦到啊！這牙齒去哦，有沒有？用BB啊！洗涼欸，kawan。